Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Ki bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Wä bak duɔth ni kɛ. Ci lɔc tɛth bä kɛ cä duɔl jɛ kɛn kɛ ci. Min dee lat. May wut ciëndan. Kä may wut mi ci jɔɔc ji̱ cieŋ mal kɛn kar kä jɛ. Jɛn gɔaa guäth kɔn. Kɔn ni mi ci tuŋ wee riet. Kɛn i̱ cuk ɛ guɔth. Ci ni cuɔ̱ŋ turuŋ kɔn ji̱ may wut. Walɛ min dee lat. Dee lat kɔn. Kɔn Nuäär tekä may wut. Kɛ gaat dee ki̱th gilɛ tekä may wut. Ɣöö bi kɔn a ŋa̱c riɛk ca bap ni diaal. Mi ci tuɔɔk kä Nathɛr ci duundan kɔn ji̱ may wut. Kɔn ji̱ kum. Yɛn ku kɔn cieŋ kum ni mɛ. Ɛn ɛ bi dol. A kɔn nɛ Salva Kiir. Mi jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ci lɔcdu dɔŋ. Ci ben kui̱c ɛmɛn thaar. Ɛ cuŋ kɛ commissioner rɛy ci ruc rɛy wec ɛmɛ. Te la ji̱ kumɛ kiɛ nɛ Salva Kiir. Ci raan dee kac jɔk. Dee lar kɛ dhɔr ti nɛy thi̱n. Tëëk liek ti la nɛy bɛɛl ti nɛy ri cieŋ bikɛ kulɛ wä ben jɔk kiɛɛr.